Thik paint mara start hoisile, light bi jai jaise. Olop dark ase. Etu brown hobo na, brown crepe. Tu tu bishi biya ase de. Viewers khan sa ase to, khota to olop bhal kobi na. Hello guys, aji bi ama la family channel te dikha bishi khushi pa ase. Aji to maiki mujun la bitor te olop jhamela hoise. To apni khan ke dikhai dibo ki hoise ami khan la bitor te. Sai thakibi video to. Ghor shift kura nini shoelace bi sab hari jishe. To tai la baba la longpant la rushi ulai na hali na pathabole ase aji to. Kile school te tahan excuse nai. Punishment pabo. Olop bishi paise de. Long pant aro half pant pala na. To etu para banai dibo lace this time to. Moikhan baba ma la careless ase. Ghor shift kura te saman khan to alag alag khuli pa dishile uniform khan to. Hoilebi sob mix kuri ani ase sabi nai. Saman ena harai jise. First day school jabole new house pa. Khushi pa ase banai school jabole. Tala ribbon tak bi haraise sabi. To China dukan pa hi lobo ribbon. Sab misplace hoise saman khan bi. Kom te sabi tala khile la kom pa hi mari ase. Oh, etu ase na? Bhangi na ase. To tala chuli ta jite do mari dise. Kom khan bi misplace. A few moments later. Bhat kha ase de guys. Boil sabji ase. Health kene bhal, to ketiaba boil khabo lage na. Etu to kina hobo? Kuchu la pata la. Bacha khan ke crepe banai dibole. Uncle ba Medziphema te ja toh tahan Durga Puja chuti time te ja toh etu dhuri na aise. Dikhai dibi. Crepe. Bacha khan toh bishi khushi pai etu. Moi la bacha khan toh crepe toh olop khushi pai. Toh aji toh Sunday, tahan etu banai na khilabo. Dangor wala. Etu brown hobo na? Brown crepe. Dangor dangor sai dibo. Expert toh nohoi de, moi bi dhuribo lagibo. Mircha ase etu. Bacha khan khabole ase, bishi jhal nakuribo. Tomato nujolabo. Bas thik na. Bishi nahalibi de. Salt. Pani. Etu ghor te aina boha toh phone la network toh ekta piece thake tai. Yate network biya ase downstairs especially. Toh call kuribole bi bahar jaina kure ami khan. Hoile bi iman ekta bhal toh Jio fiber chola ase yate. Toh maiki toh ekdam free para chola ase, jate ekdam khushi para chola ase. Toh jaina sai sabo, tai kun ke chat kuri ase na, kun mota ke chat kuri ase jaina sabo dei. Yeah, boy. Yo, kun ke chat kuri ase? Kila kun ke chat kuri ase? Etu kila video loi ase etu? Ha, vlog. Hatabi, hatabi, hatabi. Manu morning pra iman busy hoina kam, etia bi kam khatam hua nai. Face tak bi nachulai na, moi komor bikha pra olop lean kuri ase de yate, olop rest kuri ase de. YouTuber khan toh na, anytime ready thakibo lage, video lobole. To hoise, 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 hoise. YouTuber, YouTuber la bishi kotha nakuribi. Olop limit thakibi na video loa toh. Tu toh bishi biya ase de. Viewers khan sa ase toh, kotha toh olop bhal kobi na. Delete kuribi de etu video toh. Etu nai, kile delete kuribo? Original dikhabo lage toh. Anytime ready thakibo lage. Chutu mutu kotha de, jai jabo de, jai jabo de, every time ena nokuribo. Hoise, hoise. Sabi, viewers khan bi janibi. Ena ase toh maiki toh, bhal nai de. Chutu mutu de na tai na, jai jabo, jai jabo ena koi toh. Main jhagara ola toh start kura toh tui hi ase toh. Tina moi ase, tai moi la naam ki dibo? Mota ase hoile moikhan Utai jhagara kore na, etu. Tui la muk kine ase tu. Kali porson whole day pura week tu hoile tui mui la kom tak bi na mari na, face tak bi na thulai na, tui video ina loi na. Ye, kam nai. Bishi halisi de. Muk khushi na pai. Ite janibo lage. Viewers khan bi moikhan la ki ase etu dikhibo toh. Toh tui la niyom tu jani ase sabi. Etu ase de maiki tu. Happy life. Happy life koa tu etu ase de. Happy life na ho jabo de etu. Ami ana etu nai. Tai ba tai jhagara lai. Ami nohoi na tai ba ola la ase de etu. To ite ola tu kun pra ase? Tui pra ase nohoi? Hoi to. Apni khan ke entertain kuribole moi jun aji olop jhagara kuribo koina koise. Hoile bi kina kobo? Jhagara kuribo koile bi napare, original ba jhagara kuribole. Actor de actor ase hoile bi napare sabi na. To ami khan drama nokura bi bishi deri hoise. To chutu ekta acting kuribo, apni khan ke entertain kuribo koina moikhan. Moi jun khota koina jhagara kurila acting kurise. To apni khan bhal lagise lagi nai, moikhan ke comment section te koi dibi. मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस। Try to kurise, iman to bhal kuribo para nai. Hoile bi next time bhal try kuri dibo, apni khan ke prank kurise na kuri nai, koi dibi moikhan ke. Thik paint mara start hoisile, light bi jai ase. Olop dark ase. Aro paint mara tu moikhan tu round hobo. Etia toh bia dikhi ase, hoilebi cello tape ulai shile toh thik hoi jabo, tu sob jaga thik dikhi jabo apni khan. Tu suki bishi de dikhai dibo apni khan ke. Hoilebi ete time pass dikhia. Dusra jaga te toh koti kuri sa nai. Hoilebi nujor la dorwaza ase, loa try kura. Mistake hoile toh khatam. Maiki bi try kuribo koise toh, tai ke bi try kuribole di ase de. Buka aro blue. Aro etu toh black side te mari na ase. Bhal para hoi nai jabi. Kina feel kura ase, moza ase na nai? Interesting ase, eh? Interesting na? Aro age te main skit kura toh, jaga kura dikha toh, like, bishi bhag family te toh ena chutu mutu para he jaga ulai jai. Etu para ami khan etu banai ase. Toh para tak avoid kurile best ase. Aro ekjun jun la bitor te best toh ekjun chutu hoile hoi jai, humble na. Nohole toh hoise khatam, khalas. Moi nishina. Bye bye, ena hoi jai toh. Kile maiki khan nohoile bi mota hoile bi chutu mutu te jai jabo, etu toh ulabole ase. Etu ami khan bishi hoshiar hobo lage. Avoid kuribo lage. Quarrel toh na, big quarrel toh. Chutu mutu toh eni ulai thake quarrel toh maiki mota la bitor te. Ekjun manu para hudi na thakishe, ami la sibling toh kiman ase hudi na thakishe. Toh ami khan toh charjun ase, ami khan toh. Ami second eldest, sobte eldest toh moi la didi ase, tai toh Mallory te thaki ase. Next te toh moi ase, only son, duba budmas bi bishi budmas hoise ami toh. Aro third te toh moi la buini, tai bi shadi hoina ase, ami khan la ghor next te ase. Aro last te toh ami la buini chutu wala, tai toh ami khan te kibi thaki ase. Tai la bi bacha ekta ase. Aro baba toh 2008 te expire hoise, toh ama he ase, tai para sai ase ami khan ke. Toh maiki la side te bi ekta duita kotha koi dibo. Tai la toh khara hobo de, huni thakibi de. Bhal hunibi. Ma la toh kina koina ma toh manu bishi ase, moikhan 11 thakishe. Toh 11 te duita toh dunia pra jaishe. Toh itya mota charta aro maiki five ase, moikhan nine ase. Toh moikhan toh age gap bi bishi ase. Moi la sobte eldest sister na, moi la sobte dangor la didi toh, moi toh more than 20 years gap ase. Moikhan gap bishi ase. Tai la bacha tinta tak toh moi pra dangor wala ase. Ena ase moikhan la na. Tai la time te toh kiman bacha thakibo, iman khushi. Hoile bi ajikali la generation toh upai nai. small family hobole hoi jai, kile buji ase apni khan bi. Dunia toh bishi down hoise toh, kam bi pabole dikdar, aro bacha ke pali, pai na bi kiba palibo. Hoile bi tahan la time te toh big family is a happy family ena thakishe. Toh etu hi ase ami khan la information about siblings toh. Bye. Tuition te patai di ase tahan ke toh. Toh ami bi paint mara khatam hoise, etia toh dukan jabo. Bye. Sabi na ede. Kohima la weather sabi na, thanda la opor te pani bi giri ase. Alchi bi alchi. Dukan bi punchi ase ami toh. Osor hoise etia toh. Toh aji la video toh bishi khata thakishe hoile bi bia napabi, moikhan apni khan ke entertain kuribole etu hoile bi banai dishe. Toh next time he aro moikhan lamba video banabo. Toh aji la video kina lagishe apni khan comment section te apni khan ke janai dibi. Aro ami khan la happy family side pa sob manu ke bye bye. Puisa ase etu sob bi puisa.